Još to mi! Bravo! Tako, evo ga siguran, bravo! Brže! Brže! Izlazi bre! Baš pet!
Geno, puțin oare. Marș pe. Da, haide Geno. Se ga. E ta, n-a mult. Și da, ce te zici? Pričaš bre sa sudio ti. Skupi, Edvan, uče! Evo!
čuje Miliš, pokrije sve, bravo, ajmo dalje, ajmo dalje, tako kreće sad. Dajte me primite, dajte me primite. Dajte me primite. Jeli, kako pora za to? A to je to. A sada?
Thank you.
Okej, postavi se, postavi se. Postavi se. Ide Duka, ide Duka, vrati se. Bježi Petre! Da, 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 da,
Pa daj malo,